Pemain timnas Vietnam dihujani kritikan tajam dari pendukungnya sendiri menjelang pertandingan melawan timnas Indonesia di kualifikasi Piala Dunia 2026. Alasan mereka melontarkan kritikan tajam kepada timnas Vietnam karena tertangkap kamera sedang berbondong-bondong menyantap mie instan secara terang-terangan di sebuah restoran. Sebagian netizen Vietnam juga melontarkan kritikan terhadap pelatih Vietnam, Philip Trosser, karena dianggap tidak bisa mengontrol anak asuhnya dalam menjaga kebugaran fisiknya. Publik Vietnam menilai mie instan memberi dampak buruk terhadap fisik pemain.